Jean Perapuera. Anisan'ny lehilahy matoky valera tsy azovy izy fa Jean Perapuera. Tsy mitana lamone izy koa tsy 100 000. Tsy miboaboaka koa tsy agnatin'ny tomobily. Tsy mivanga radio izy koa mandeha mipily. Tsy mitana telefony izy koa tsy tactile. Lehilahy agnisan'ny mpagnarivo. Tsy mangala karama ny 100,000. Tsy mitana lamone izy koa 10,000 fa izy ka isy mihetsiky vola 100,000. Lehilahy agnisan'ny tsara sitrapo. Miteky hely fagnabony moto. Zahavanao kabaka sosiako ary izy tia mampidiky raha agnatin'ny fo. Magnano raha tegna en position. Mandeha hely fagnabony avion. Miala baka koa avec vola 5 millions. Zay raha ataony jiaby toujours en position. Tsy hoe izy tia magnano vantara. Gadreny mokasaina eky lamba costara. Ny mpagnaratsy fogno magnaraka afara. Fa ie place misy izy agny Toliara. Anao koa tsy endriky misy zay ndraiky décroisy. Za ty tampanonga tragno 12 étages. Lehilahy agnisan'ny Perapuera. Isan'andro momba helicoptera. Koa dimanjato tsy ampidirina agnatin'ny listy. Satria za olo mitonga touristy. Sy za ndraiky nantsogno efa Jean Perapuera. Koa misy vola za ty tsy magnankera. Mamihotra zaho karaha antely. Menimeny moa mba andeha nambady anjely. Zegny agnisan'ny koragna hangano aloha janontsika fa mandeha loatra karaha rano. Zy koragno.